Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqdui ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq bi luf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr uqduq tanq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu nuisar bi of-eu jeq, Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu khoertav khawr-eu yawfjir nymrjir-eu khoertav keuvle-awr javluf-ur. Iqnan khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqghaq navluf narhaq geuf nyani jagaq ma. Nuima keuv-awr mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq bawle yale-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq geuf-awr, Jarlif maeqnaeq laf-eu maeqnan daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, guiqlanq saflar pawdzer yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq heujeq heulof-aer mr nar yadzaq yadawr ngar, heulof-aer janr nar yawmuiq ngar, guiqlanq baw ngar laer siqnya lar-eu lof-aer, aqmyanluf Miqyaer dawqkawq-anr narhaq, aqmyanluf guiqlanq shar, aqmyanluf Jarlif gui-eu tsawrhaq, saflar paw taf-eu garkawv siqnya mawrnya lar taef-a. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf sher. Mirtsaq heu khoertav iqbax javle-euq, shir-eu nar-eu, maef-eu shuf-eu, shaq-eu yanq-eu jeq javle-euq, aqjox-aer javle taq. Aqsurghaq nae maqnar khaqgeuf-eu mirnae, heulof-aer pyeuflar javlar-awr javle-awr, aqdui khoerlof-aer yashaq taq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Mirtsaq heu khoertav heulof-aer pyeuflar-awr iqbax javle-euq-aq, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mae. Iqbax bi javle-euq tsawrhaq teughaq, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae guv mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 12 hawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, iqbax baqdanae shir-eu jeq javlar-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae yashir-eu mae. Yanrdawq khofdawq maqbif lef-eu minav-aer nae mirtsaq khoertav iqbax javtaq-euq mae. Aerkhawf, yanrdawq khofdawq maqjav gar-aq, iqbax-anr iqbax laer maqsawr-a. Aqdaq-euq zir-anr nae Morseq-euq zir-anr keuvni shir-eu jeq uvlanr-euq mae. Aqdaq nae mr-euq iqbax pyeuf-eu Miqyaer aerdawq leur-eu jeq-anr maqmr-euq deuq-euq khoertav khawf shir-eu jeq uvlanr-eu mae. Aqdaq aqkar oe-eu ghaq-anr durler-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq hawr-eu aqkar oe-eu ghaq beugar duq jav mae. Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq khoer, Aqdaq nae iqbax mr-eu gar maqdur-a. Aqdaq nae mr-euq iqbax baqdanae tsawrhaq ghawqmyani yashir-eu-aq ngeur mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghaqkhav dzaeq-eu mae. Yeqsur Kali laer kur-eu ghaq-anr ghoe-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq ghawqmyani-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Miqyaer nae yawf ngaef-aer bif-eu lafsawq khoer-aq, iqbax ghawqmya pov mr ghaq-euq khawf, iqbax maqanr-a laer maqgeur gar keuvni darnaeq nya-eu mae. Mirtsaq khoertav shir-eu jeq uvlanr le-euq-aq, tsawrhaq tiq ghaq nae iqbax mr-euq mirnae mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali laer kur-eu ghaq nae mr-euq jeq-aq, khoernav maqtser ghaqkhav dzaeq mae. Huiqdui myaq duidui-eu Miqyaer-euq guiqlanq khawr-eu, Miqyaer-anr tsaqler canler-eu jeq yawf ngaef-aer yataq-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur Kali baqdanae yawdaef-aer ya uvlanr taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq iqbax baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf yarkhaq dar gar yadaq-eu lof-aer, tsawrhaqzaq pyeufle-euq Yeqsur Kali nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf bibuq bi law-ir-awr yawdaef bidaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq tiq ghaq maqnar hageuf-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav iqbax javle-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq pyeufle-euq Miqyaer-euq zaqyo, Yeqsur Kali, Miqyaer aerdawq narhaq geuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq mrnaeq laf-euq baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler nyalar-euq mae. Yanrdawq khofdawq bif lef-euq-aq, yawlaeq mr-eu bimyaq lar-eu gharduq mae. Aerkhawf, iqbax khar myaqlar gar Miqyaer-euq guiqlanq khoermyav maqtser myaqlar luf mae. Khoermirnae, iqbax-aq, shir-eu jeq-anr ghoe-awr uvlanr-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr nae uvlanr-eu lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef gar sheuqghae naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu khoertav iqbax keuvle-euq-aq, maqnar khaq-euq baqdanae keuvle-euq mae. Iqbax baqdanae shir-eu jeq javlar-awr, shir-eu jeq baqdanae nar-eu gawr-eu shaq-eu yanq-eu maeq-eu shuf-eu jeq keuvle-euq uqtaf, tiq ghaq tirghaq muiq-awr caedzaq caedawr-awr, iqdaeq iqcae lavdov myaq-eu tsawrsaef nyoq deuv-eu myaqlar-eu mae. Aerkhawf ni, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-a siq. Aqdui noeqpov noeqpar lar nyani, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefnya ni garma laeqhmq taq-euq mae. Garma teukanr-aq, Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq geuf-awr cantae-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, saflar daef-eu zir yawshuif ya-awr yadaef mae. Iqbax baqdanae saflar shir-eu jeq keuvle khawf, yawtsaq yawdawr Yeqsur Kali baqdanae saflar daef-eu jeq keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaq yawbae gu Aqdaq laer kur-eu ghaq, Miqyaer dawq-anr maqnar khaqgeuf-aer iqbax mr-euq mirnae, tiqjeq-aq, iqbax keuvle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq shir-eu jeq keuvle-euq mae. Smr jeq tiqjeq shaqzanq jeq keuvle-euq mae. Oeq jeq tiqjeq yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq iqbax arpoeq shir-eu jeq keuvle-euq mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar yadaef-eu jeq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq, buq-ir law-ir nya-eu jeq, yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq, yawqngaef-aer bif-eu guiqlanq yawdzanr heudeuq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu deuq ya-eu mae. Tiqjeq-aq, iqbax mr-awr ya-eu arpoeq-aq shir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mr-awr ya-eu arpoeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir saflar daef-eu jeq mae. Mqmaq maqbyav yarzir saflar daef-eu jeq ya-eu tsawrhaq, Yeqsur khawr-eu Aqda Miqyaer naeq-aer mq khoertav-anr yajawr mae. Aerkhawf, iqbax mr-awr ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq mirnae siqbuir lanma-anr ya ir mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 8 lafkhoer hawsher, aqdui-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu-aq, shir-eu mirkhanq siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kadov khofnaeq-eu laer yawtsaq yawdawr Yeqsur Kali bidov le-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae bi oe-euq mae. Yeqsur Kali yawtsaq yawdawr lof-aer aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nyani Miqyaer Yeqsur Kali-anr bi kamq shir le-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar ghaq-eu tsawrhaq iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf ni aqyawf naeq-aer nuima yawoer siq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Teumirnae shir-eu jeq Yeqsur Kali-anr maqpar uvlanr nya-a. Yeqsur nae shir-eu jeq-anr ghaqler jir-euq mirnae, aqdui ghae aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Daef-eu daefzir yawshuif ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu byacaevni aqdui-anr bimawr laf-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali tiq ghaq taef jawr-eu mirtsaq khoertav bi oe-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer maeqnaeq laf-eu, Miqyaer yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-eu uqtaf, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, bae-euq Miqyaer pyeuf-awr, bosav-eu Miqyaer pyeuf-awr, bibuq ir-eu kadov khof-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tsawrhaqzaq heu-aq, aqsurghaq maqkaq, yawsar tov mawf, yawkuir jaq mawf, yawmuiq geufmawf povmawf-eu jeq, yawkawr-aer yamawf geufmawf mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-awr Miqyaer-anr ghawq ir-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya laer, Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-eu jeq gaqdui dui-eu laer aer-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Erlov laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Saqtovjeq laer aer-eu mae. Heujeq-aq, miqzaq yoyaq yawkaq gaq-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Pirler-or laer aer-eu mae. Heujeq-aq, yawqha naeq-aer shiqshaq taf-eu yawqha paeqyaq hawr-eu aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Aqgapef laer aer-eu mae. Yalar gar maqhaw ni aqjox-aer ghae khawf gaq-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, kamq shir le-euq ghaq, kadov khof nya-eu ghaq, yawkawr-aer parya kale-eu ghaq pyeuf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, byov ir-euq tsawrhaq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq ma laer Saqgaer-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq heudeuq yasiq nya mae. Tiqjeq-aq, aqdui-aq, iqbax ya pyeuf-awr noeqtmq khar maqya-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr baoq huiq-eu Miqyaer gaq-awr nae cawba mawf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq cawq pyeuf-eu Yeqsur-aq, ngaq-euq gharduq kamq shir-euq garma laeqhmq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur-anr yajan mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawjanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae khawf ya-euq maqngeur-a. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqya-a. Miqyaer-aq, aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghaeni, Miqyaer aqdui-anr yawbae ngae nae bidaef bijawr laf-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqbuir lanma-aq, mawrdo cawv, noeqshaq myavbir dov, ngoer-eu uir-eu gur-eu, yawshaq yawlanr, yawpir yawcar car-eu maqcaevler ni yashaq saeqle-eu mae. Saflar daef-eu sanqbof lafkhoer, tsawrmyanr maqbof anr taq-euq tsawrhaq, dawqtawvluf-anr miqdzaq lanma-anr bafpuq jir-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daef-eu nyiq yir jav mae. Tiq yir-aq, heu yir mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq mae. Aerkhawf, heu yir-aq, maqmyanr-a. Uqshawq hawr-eu uqcif loni taef mae. Aerkhawf, nyiq yir tiq yir-aq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu yir mae. Aqgar yadaef le ta. Aqkar kar yir mqtav mirkhanq-anr yadaef le mae. Yeqsur mirtsaq-anr tiqpov yaqka le-awr nae, jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof lafle-awr yajawr yadaef ler mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae. Ngar-aq, yawdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma. Ngar-aq, yawrnya-eu yawbo ghaq ma. Yawrnya-eu yawbo ghaq yawrdeuq-eu gharduq shirdan naeq ma. Ghaqmanr manr jaq-eu tsawrhaq yawbo ghaq maqngeur-eu uqtaf, aqyawf-euq yawr maqngeur-eu mirnae, khaqyaer lar gar yamawr ngae byaerdzae-awr caev-euq mae. Khaqyaer khoerdeuq-anr kawf-awr bibyav ir-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq ghaqmanr manr jaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf-awr, yawrdeuq-eu gharduq tiqjeq maqsar noeq ni caev-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yawrnya-eu yawbo ghaq ma. Aqda Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr, ngar khawf Aqda Miqyaer-anr siqnya-eu lof-aer, ngar ngaq-euq yawrdeuq-anr siqnya ma. Ngaq-euq yawrdeuq khawf ngaq-anr siqnya mae. Ngar yawrdeuq-eu gharduq shirdan ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yawr yawrkuv khoerkuv-anr maqtaf-eu yawr nuideuq khawf ngar jawr te siq laer aer-eu mae. Yawr teudeuq-aq, nymq-mr Yeqsur-anr maqjan larni jawrluf-eu Aqkaqyaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Muiq-eu yawrkuv-anr urlar-awq. Nawq-euq maeqhu nae urler dzeur taq-euq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer gawflar nyani Yeqsur dawqluf mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf-anr khawf aqyawf sheuqlaf-awr, nawmaf aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr, dawqtawvluf yawrmaf tiq maf taef-aer pyeuflar-awr, yawbo yawsanr khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-eu gharduq ngar ghofdaef lar nyani ngar shirdan ma. Khoermirnae, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae. Ngaq-euq daef-eu jeq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluv dov geuf maqcae geuf nya-a. Ngar ngaq-euq yawrdeuq-eu gharduq nuima keuv-eu lafkhoer shirdan ma. Ngar-aq, shirdan-eu baoq khawr-eu ghofdaef lar nya-eu baoq jav ma. Gar heu bimr ni Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerlef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Ngeurmae, Yeqsur-aq, aqdui-anr gaq-eu baqdanae, aqdui bibuq bi law-ir-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr damq, aqyawf-euq zirdamq-anr shirdan lawrdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq, Yeqsur-euq yawrkuv tiqkuv-anr taef-aer urler-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf yamr-eu gar mrluiv ghaq-euq mae. Teubaqda nae aqdui dzerdzaq-anr jav mae. Aqdui khawf aqdui yamr paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aqjeq-aq, aqjeq jeq jav ta. Tiqjeq-aq, Yeqsur-anr siqnya lar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr janlar-euq mirnae Miqyaer gar yamr mae. Yeqsur-euq yawkuv heukuv-anr maqur lar jir-euq Yeqsur-euq yawrdeuq yawkuv heukuv-anr urlar nyani povkhof-eu khavbaev aqdui-anr dar mae. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima larghov-anr yawf-awr khovluf mae. Yeqsur khovluf-eu tersar-anr gaqnya ni Yeqsur jawr urlar nyani maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nawr kakhof-eu jeq yanya ni nuima larghov pannaeq-awr, Yeqsur bijawr urlar-awq laer maeqnaeq-awq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr khageuf-awq laer maeqnaeq-eu gar-aq, jan-eu deuq-eu gar mae. Aqdui mrpaq-aer ghae-eu jeq jav mae. Maqjan-eu deuq janlar-awr, jan-eu deuq mrpaq-aer ghae-eu gardeuq mr-awq. Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif, yawqjeq navluf yawshuif taef-aer pyeuflar taef-a. Aqyawf Sanqpaq Miqyaer, myavbaef deuq-anr yabi mawrlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.